Гөл-гөл-гөлдәк, дүртебеҙгә бер күлдәк. Тоттом, хәҙер һин. Гөр-гөр-гөлдәк, икебеҙгә бер күлдәк. Бай егет! Сәләм! Әмилә, сәләм! Әйҙәгеҙ, ултырайыҡ, сәңгелдәкте башлайыҡ әле. Килегеҙ. Күҙҙе бәйләһәң, бер нәмә күренмәй. Бәйләгәс күренмәй инде. Мин бит ҡолаҡ менән күрергә тырышам. Ҡолаҡ менән күреп булмай шул. Ярғанат тигән ҡош ҡолағы менән күрә икән. Нисек ул? Нисек ул? Көндөҙ күҙҙәре сағылғанға күрә ярғанаттар төндә генә осоп йөрөй һәм тауыш ярҙамында күреү һәләтен үҫтергән. Бының өсөн улар һауа киңлектәренә тауыштар ебәрә. Тауыш тулҡындары тирә-яҡ предметтарға бәрелә һәм уның контурын кире сағылдыра. Ярғанаттың ҡолаҡтары уларҙы тотоп ала һәм юл таба. Бик күп хайуандар ҡараңғыла ла йүнәлеш таба ала. Мәҫәлән, һеҙҙең һуҡыр сысҡан хаҡында ишеткәнегеҙ бармы? Ул ер аҫтында йәшәй, ер ҡаҙыу буйынса чемпион. Эйе, бик күп хайуандар ер ҡаҙырға оҫта. Әммә улар араһында бай егет әйтмешләй, иң шәбе һуҡыр сысҡан. О, хат килде. Һаумыһығыҙ? Сәләм. Сәләм. Һаумыһығыҙ, минең исемем Мәриәм Назарова. Һуҡыр сысҡандар ысынлап та һуҡырмы? Һуҡыр сысҡан бөжәк ашаусы иҫ киткес хайуан. Ул бөтә ғүмерен ер аҫтында уҙғара. Ер аҫты юлдарын үҙенең осло башы менән киңәйтә һәм көрәк кеүек тәпәйҙәре менән ерҙе алып ташлай. Йомшаҡ һәм ҡыҫҡа ғына йөнө уға алға ла, артҡа ла йөрөргә ярҙам итә. Нисек ярҙам итә? Соҡоп барған юлы буйлап һуҡыр сысҡан алға бара. Әгәр ҙә артҡа китергә кәрәк булһа, ул борола алмай. Шуға ла артҡы яҡҡа шыуышырға кәрәк була. Хайуандарҙың йөнө бер йүнәлештә үҫә. Ә һуҡыр сысҡанда уларҙың йүнәлеше юҡ. Ниндәй яҡҡа бара, шул яҡҡа ята. Һуҡыр сысҡандың бәләкәй генә мәрйендәй күҙҙәре бар. Улар йөн араһынан күренмәй тиерлек. Шуға ла һуҡыр сысҡан тигәндәр инде. Дөрөҫ әйтәһең. Тупраҡ һәм микробтар кермәһен өсөн улар йоҡа ғына яры менән ҡапланған. Шул бәләкәй генә күҙҙәре менән һуҡыр сысҡандар саҡ ҡына көн менән төндө айырырлыҡ ҡына күрә икән. Юлдар оҙонмо? Һуҡыр сысҡан һалған ер аҫты юлдары йөҙәр метрға һуҙыла. Унда йоҡо бүлмәһе лә, һунар итер өсөн оҙон-оҙон коридорҙары ла була. Йоҡо бүлмәһенә ҡоро үлән, япраҡ, мүк түшәп сыға. Ҡурҡыныс тыуа ҡалһа тип, йәшерен сығыу урыны ла яһап ҡуя. Ә һунарға ул үҙенең юлдары буйлап ер аҫтынан йөрөй. Төрлө селәүсендәрҙе, ҡуңыҙҙарҙы аулай. Аһау, эсәләрме улар? Һуҡыр сысҡандар тәрән итеп ҡоҙоҡтар ҡаҙып ҡуя икән. Ямғыр ваҡытында улар һыу менән тулып ҡала. Ер аҫтында һыу ҡоромай, оҙаҡ һаҡлана. Шунда улар һыу эсергә йөрөй. Ҡышын улар йоҡлаймы? Айыуҙар, бурһыҡтар, терпеләр ҡышты йоҡлап уҙғара. Ә һуҡыр сысҡандар ерҙе тәрәнгәрәк ҡаҙып төшәләр ҙә, шунда бөжәктәрҙең ҡарышлауыҡтары менән туҡланып йәшәйҙәр. Ә ни өсөн тәрәнгә? Ҡышын ерҙең өҫтө туңа бит, бай егет. А, шулай бит ул. Эйе, шулай. Һуҡыр сысҡан бик яҡшы ер ҡаҙыусы тип әйттек бит инде. Үҙенә ер аҫты юлдары һалып, ул тупраҡты йомшарта һәм ергә һуларға ярҙам итә. Тупраҡты әйләндереп һалып, уның өҫкө ҡатламдарын минерал матдәләр менән байыта. Төрлө бөжәктәр һәм уларҙың ҡарышлауыҡтары менән туҡланғанға күрә, баҡсалар өсөн файҙаһы бик ҙур. Бына шундай кәрәкле йән эйәһе ул. Урал Һомай, ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәрегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ә хәҙер йәнһүрәт ваҡыты. Ура! Мишо һәм Робин. Ер аҫты паровозы. Ах, бөгөнгө көн бигерәк матур. Күңелле сәйәхәт итер өсөн таман ғына. Мишо, Робин, һеҙ ҡайҙа? Ай, бына һеҙ ҡайҙа? Чип-чип-чип! Робин да бында икән. Нимә эшләйһегеҙ? Ер ҡаҙыйһығыҙ? Динозаврҙың һөйәктәрен эҙләйһегеҙме? Ҡайһылай шәп китап. Бронтозаврҙар һәм стегозаврҙар. Быныһы ҡурҡыныс тиранозавр Рекс. Так, һеҙ Рексты эҙләйһегеҙме? Тимәк, һеҙ палеонтологтар. Хәтәр яңғырай. Берәйһен таптығыҙмы әле? Ой! О! Эй, Мишо! Робин! Ә, бына һеҙ ҡайҙа? Бер ерегеҙ ҙә ауыртманымы? Ҡайҙа төшөп киттегеҙ ул? Бында бигерәк тә ҡараңғы. Ә, был нимә икән? Ого! Һуҡыр сысҡан үҙенең паровозында китеп бара. Былар Миша менән Робин. Ә һинең исемең кем? Исемең һуҡыр сысҡанмы? Танышыуыбыҙға ихлас шатбыҙ. Беҙ бында нисек килеп эләктекме? Миша менән Робин динозавр һөйәктәрен эҙләйҙәр ине. Ҡаҙыныу эштәре менән булғанда ер убылып китте лә, улар төшөп китте. Улар ер аҫтында тик динозаврҙар ғына була тип уйлағайнылар. Миша, ер аҫтында динозавр һөйәктәренән башҡа тағы ла бик күп нәмәләр табырға була. Ого, шәп, һуҡыр сысҡан. Миша менән Робинды ер аҫты сәйәхәтенә саҡыраһыңмы? Тағылар нимә табып була икәнен күрһәтергә теләйһеңме? Мишо, былар ярғанаттар. Һөйкөмлө генә йән эйәләре, улар ҡурҡыныс түгел. Эйе, һуҡыр сысҡан, ҡырмыҫҡалар ҙа ер аҫтында йәшәй. Улар бик көслө һәм егәрле. Ә хәҙер сюрприз тиһеңме? Һуҡыр сысҡан, күпме динозаврҙар бар бында. Бронтозаврҙар, стегозаврҙар. Миша менән Робиндың яратҡан тиранозавр Рексы ла бар. Ып-ысын ер аҫты мажараһы булды бөгөн. Хушығыҙ, дуҫтар. Малайҙар, ҡыҙҙар, тирә-яҡ донъя бик ҡыҙыҡ ул. Һеҙгә бары күпте белергә ынтылырға, ҡыҙыҡһыныусан булырға кәрәк. Ә беҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ. Һау булығыҙ. Шатлығым, батырым һин йәнгенәм.